Donc نشوفوا دابا l'énergie de cohésion. Donc نفس الباب تاعها اوكي انا وليت ما عارف حطيت اوكي. Donc les cristaux covalents ou bien les métaux sont caractérisés par des distributions des électrons de valence considérablement différentes. كنعرفوا بان la distribution في les électrons donc خصنا نهضر على la structure de bond. Donc la structure de bond notion مهمه فاش كنهضر على les cristaux اللي هما métalliques ou bien les cristaux covalents. De valence que ce soit de les atomes isolés ou de les ions isolés. Donc pour calculer l'énergie de cohésion, on ne peut pas se limiter au calcul de l'énergie potentielle classique d'un ensemble d'atomes ou d'ions rangés dans une structure appropriée. Donc il a بغيت نعرف l'énergie cohésion اللي هي ريال يعني الحقيقيه ما خصنيش نخدم غير بهذاك البوتنسيال اللي ديفينيت في الاول. كنعرفوا بان لي زيليكترون هما كيلعبوا دور مهم حيت فاش هضرت على لي كريستون كوفالون او لي كريستون ايوني هضرنا غير على لي زيون. يعني فاش كنت كنحسب هذيك الفا ديال مادلون كنت كنقول غير لي زيون ما هضرش على لي زيليكترون كاع. مو بويسك كنعرفوا بان لي زيليكترون كوفالون وفي لي ميتو لي زيليكترون كيلعبوا واحد الدور مهم في الانرجي ديال كو سوا في الاخر في الكاباسيتي تيرميك او شنو كتسمى l'énergie totale. Donc l'énergie totale فيها واحد البارتي او الكاباسيتي تيرميك فيها واحد البارتي اللي دو aux électrons ماشي غير لي زيون. دونك في هذه الحاله خصني ناخذ بعين الاعتبار هاد لا ستركتور دو بوند ديال هاد لي زيليكترون. Donc فين كنا en plus le calcul doit prendre en compte la détermination des niveaux d'énergie des électrons de valence en présence du potentiel périodique des cœurs ioniques. يعني خصني ناخذ بعين الاعتبار هذوك لي زيليكترون راه كاينين في واحد البوتنسيال لي زيون كيكرييو. Donc c'est-à-dire qu'il doit inclure le calcul de leur structure de bande d'énergie. Donc هذا هو الفرق اللي خص يتزاد. La liaison covalente et la classique. Donc on a une liaison covalente, il y a paire d'électrons qui cumulent une liaison covalente ou liaison homopolaire de la chimie. Polaire de la chimie et tout particulièrement la chimie organique. Donc si une liaison est forte et très directionnée selon une direction. Par exemple la liaison entre deux atomes de carbone CC c'est une liaison covalente les électrons. Dont le diamant rapporté aux atomes neutres est 7,3 électrovolts comparable en intensité à la liaison ionique. يعني شنو كتلاحظوا هنا لا ليزون ما بين لي زيليكترون او لا كوفالونت تقريبا كتساوي حتى هي بحال لا ليزون ما بين لي زيون. يعني غادي تساهمني يعني باش الا عطيتك واحد الكريستال قلت لك فرقوا لي شنو هي الانرجي باش تفرقوا لي على شكل اتوم كل اتوم بوحده. يعني عندي كنعرفوا بان الكريستال هو ان انسومبل داتوم اللي قلت لك شنو هي الانرجي باش تفرقوا لي زاتوم انديفيدويال ماشي هي الانرجي باش تفرق غير لي زيون. ما تنساش عندك واحد الانتراكسيون ديال لي زيليكترون يعني خصك تعطيه الانرجي باش تفرق لي زيون بوحدهم والانرجي باش تكاسي هذوك لي ليزون. اوكي دونك الحساب اللي درنا في الاول ما صالحش في هذا لوكا ديال لي ليزون اوفالونت او بيان في لي ميتو. دي سبين دونك كنعرفوا بان كتزاد ليها نوسيون دو سبين تاع لي زيليكترون دو ان سبين et tendent à être partiellement localisés entre les atomes liés. Donc le principe d'exclusion de Pauli prévoit une répulsion entre atomes de couches complètes. Si les couches ne sont pas remplies, donc complète, l'interpénétration des nuages électroniques ne nécessite pas l'excitation d'électrons vers des niveaux d'énergie élevés. Par exemple, aux éléments carbone C, silicium G, germanium, il manque 4 électrons pour remplir leur couche externe. Et par conséquent, ces éléments peuvent subir une attraction accompagnée d'interpénétration des nuages électroniques. Il existe une suite continue de cristaux entre les limites ioniques et covalents. Donc, en règle générale, donc اللي خصني نفهم هادشي بان في لو كالكول اللي درنا في الاول لي كريستو ايونيك ما فاش نهضروا على لي ميتال فاش ندخل لا نوسيون ديال الميتال اللي لي زيليكترون كيلعبوا دور مهم في لي زيليكترون في لي ميتال. كنعرفوا بان لي زيليكترون سو ليبر في لي ميتال عندهم ان كاباسيتي يعني كيساهموا ليا في لينيرجي دو كويزيون. دونك خصني ناخذ بعين الاعتبار هادوك لي ليزون. دونك نفس القضيه بالنسبه لي ميتال نخليو هذا حتى الفيديو الجاي. دونك نتلاقاو في الفيديو الجاي ونهضروا على لي كريستاليزون هيدروجين.